Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di channel Eric King Motovlog. Oke sobat, di video kali ini saya akan menjawab requestan dari salah satu viewer di YouTube ya. Katanya, bang, gimana caranya supaya suara Eric King itu agak ngorok. Dan video kali ini saya akan spill apa aja yang dirubah. Oke sobat, jadi yang dirubah itu kalau pengen suara Eric King itu agak ngorok, pertama dari karbu itu harus setelannya agak basah atau basah ya, boleh lah. Terus yang kedua dari filter kita kasih lubang supaya suaranya agak ngorok. Nah, nanti saya kasih lihat gimana lubangnya. Oke sobat, kita buka saja filternya dan kita lihat lubangnya itu seperti apa. Nah, kalau saya kasih lubangnya seperti ini, gak apa-apa lah, ini kan contohnya gak rapi. Nanti kalau teman-teman mau niruin bisa lah, bisa dirapi-rapi. Kalau ini mah gak rapi, gak apa-apa lah. Ini kan cuma di dalam ya, jadi gak rapi juga, gak kelihatan gitu maksudnya. Nah, setelah filter ini dikasih lubang, terus yang tutupnya ini, nah ini tutupnya ini juga dikasih lubang. Kalau saya dikasih lubangnya di bawah, jadi seperti ini kawan-kawan. Nah, ini kan lubangnya. Nah, ini ditutup di sini, jadi kelihatan agak rapi, nggak kelihatan bolong-bolongnya. Kalau dikasih lubangnya di sini tuh nggak apa, jadi kelihatannya agak rapi. Soalnya di luar dikasih lubangnya juga kelihatan. Kalau di sini kan nggak kelihatan di bawah ya. Cuman riskannya kalau dikasih lubang di sini, takutnya kecipratan air, ada kerikil atau air masuk ke sini, bahaya, nanti takutnya masuk ke karburator seperti itu. Ada lagi, kalau orang lain banyak saya lihat di YouTube ya, dan teman-teman saya juga banyak yang pakai. Jadi dikasih lubangnya itu, nah di sebelah sini dikasih lubang, terus dikasih filter yang dari atas ini. Nah, di sini tuh dikasih filter. Oke sobat, kita akan coba tes apakah suaranya ngorok atau belum. Jika belum, kita setting karbunya terlebih dahulu, setelahnya agak basah. Nah, oke sobat, sekarang kita akan pasang kembali tutupnya dan kita akan tes read ya, gimana, apakah berpengaruh ke tenaga atau gimana. Oke cuy, di sini saya sedang tes read ya, apakah setelah dirubah di bobok filternya ada pengaruhnya atau tidak. Dan ini untuk yang saya rasakan, ketika sudah dibobok filternya dan dikasih lubang, terus setelan karbonnya agak basah, jadi bawahnya itu agak berebet, tapi pas tenaga atasnya itu lumayan enak cuy. Setelan basah itu cuy enak juga buat dipakai jarak jauh ya, biar aman si boringnya. Oke sobat, jadi setelan basah itu ada kelebihan dan kekurangannya. Kelebihannya tadi saya sudah jelaskan bahwa aman untuk dibawa jarak jauh ya. Dan untuk kekurangannya, mungkin kalau setelannya nggak pas, itu kebusi pasti akan cepet mati ya, cepet hitam. Makanya setelannya kita harus pas, jangan terlalu boros, jangan terlalu irit, yang sedang-sedang saja. Oke cuy. Everybody's a creation. They say the devil made it for his entertainment.
sini saya ketemu user Satria dan kebetulan saya lagi buru-buru. Jadi saya duluan ya, Mang. Saya lagi kebelet pengen BAB soalnya. Oke, misi, permisi. Untuk spek mesin ini masih standar ya, coy. Dan untuk tenaga atas lumayan lah, gak terlalu lemot-lemot amat. Oke sobat, mungkin sekian dulu ya untuk video kali ini. Mudah-mudahan bermanfaat dan ambil yang baiknya, buang yang buruknya. Jangan lupa buat sobat-sobat yang belum bergabung di channel ini, jangan lupa untuk subscribe dan aktifkan loncengnya, dan jangan lupa juga ya like, komen, dan share videonya supaya saya lebih bersemangat lagi untuk mengupload video dan supaya saya bisa memberikan hiburan buat sobat-sobat semuanya ya. Amin ya rabbal alamin. Oke, mungkin sekian dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke coy, kita sudah sampai Tugu Mangkubumi ya, bundaran, tepatnya bundaran Mangkubumi ini ya.